Listen up, here's what's up, it's my time to speak. In this day and age, a lot of people wanna be unique. But if you actually are, then you just get called weird. Here's my personal example, just to make my point clear. I speak Vietnamese, or as they say, tiếng Việt. And I drop some in my rap, để chứng tỏ tao khác biệt. Cũng như mọi thứ trong cuộc đời, tao phải luyện tập để mới giỏi. Người ta nghe cái gì lường chung rồi, what the fuck you saying, boy? What the fuck is he saying? Totally on another level. That's one way of putting it. Tao là ai? Tao sẽ kể, mày cứ bình tĩnh. Tao là thằng Tiga Thật Thà, rap bằng tiếng Việt. Nếu có thời gian, nghe mấy thằng nói linh tinh. Mấy thằng đó gây vất vả, rap bằng tiếng Việt. Nói tiếng Việt như dòng Nam, như dòng Bắc nè. Thằng chơi không phải Hàn Quốc, Hàn Quốc nè. Ở Việt Nam có cái đẹp đường tắt nè. Nhạc của tao sẽ lên đỉnh cao, đường tắt nè. Có nhiều thứ tùy vào nơi mình sinh ra, tùy vào ai là bạn bè, ai là ba má. Bên phương Tây người ta nghĩ như ông Obama, bên phương Đông người ta nghĩ như Đạt Lai Lạt ma. Để thấu hiểu điều đó tao đã bay xa. Thằng Tây ở Việt Nam đúng là người lạ. Thằng đầu tiên bên đó tao được gặp một cụ bà, cụ ấy phải lái xe suốt nhà bên hành vất vả. Trên thế giới tao nhìn thấy một chiếc nón lá, tao rất muốn lấy nó thì có cái góc nhét tao hỏi giá. Cụ ấy bảo thôi không bán đâu, cười ha ha. Rồi tao rút ra 400.000 và tao đưa ra. Vì tao chưa biết tỷ lệ BND sang đô la, nên tao làm cho cụ bà ấy có vẻ như đại gia. Có thể tao buồn bực vì muốn nó là mắc quá. Vậy mà thôi không sao, tao không hề ân hận gì cả. Okay, to keep the flow, I'll switch it up to English. When people ask me about my clap, then I'ma sing this. Wait, I mean rap this. Damn, I'm out of practice. Trying to understand me half the time will drive you batshit. But you can read the subtitles, it ain't that hard. Or if you didn't catch it, rewind to the last part. Or just bob your head, you don't have to understand. It's just about enjoyment, not who gets the upper hand. If you're stressed, just relax, don't get too confused. I'm just having fun with rap, not singing the blues. Whatever happens, happens. Que sera, sera. So I ain't mad, I got a $20 non-la. Non-la's a hat I got from the old lady. I won't make that mistake again, hell no. Well, maybe. Look, my point is we're all gonna make mistakes. Don't try and hide them only cause you wanna save face. Okay.